ngapha ke sikumawa amahlathi, iintaba zakwaHoho. Kulapho ke uRharhabe emveni kokuphuma kowabo kwindlu kaPhalo wesuka wawela inciba wazowuma ke kweli hlathi silibonayo liphambi kwethu lakwaHoho. Uthe awumapha uRharhabe ke wabe useka esi sizwe sakaRharhabe esaye saphathwa emveni kuba indulukile uRharhabe kwaphatha uNkosi uNdlambe, yangukumkani uNgqika, yangunkosi uMaqoma, yangukumkani uSandile, elandelwa ngukumkani uGonya, yangukumkani uFako, yangukumkani uVelile Sandile, yangukumkani uMxolisi Sandile, yangukumkani uMaxhoba Khawuleza Sandile. Yena ke apho kuphuma khona ukumkani ophetheyo wesizwe samaRharhabe, ukumkani uJongxolo Sandile, avulwandle. Sikwesi sizwe sihle sityebileyo, sinomtsalane, sineentaba, imilambo, amahlathi, amawa, iingxondorha, iintaba. Ndibala ntoni na? Lityebile eli lizwe, lihle. Siyabulela mawobako wethu.